Ӟечбуресь, эшъёс! Умоесь, гажано учкисьёсмы! Чырткемесь ваньдылы! Светлана Пикулева, Светлана Белых но мон, Светлана Кибардина, туннэ сӥзьыл нуналлэсь одӥг чассэ дэмласько ӵошен кенешыса, пукса, ну, одӥг кылын вераса, шутэтскыны. Соин ик туж интыяз луоз парем чайды, пыжем шаньгады, гань-гань кариськыса пуксе, ӵош ӝӧк сьӧрады пукем кадь мед потом али тани вераськыкумы. Нош пумиськонмылы шумпотыса, калык сямъя, вашкала удмурт калык сямъя кырӟаса кутском. Кырӟаса лэзём али но вераса лэзём али, та чебер казак нылъёслы сюлэмзэс чиктом али. Чапкиськом ке чилектэ, эктӥськом ке гудыртэ, кырӟаськом ке жип-пазе, чупаськом ке лыд-суе. Милям вылмы улошо, чик ӧвӧл со тумошо, мынам туган сыӵе пужыё, нош мыным со туж мусо. Нылъёсмы кампет уг сиё, нылъёсмы тамак кыско, урамын кырӟан гожто ке, пурыос бусны кутско. Курек сьӧры атас ветлэ, лёка-лёка шуыса, нош ми сьӧры нылъёс ветло, пызьы пӧлы шуыса. Мынам туган туж пичи, тӧл кышет кадь ик капчи, чупали ӝук кокиям, келятыр кокисыям. Ой, кыдёкыт, туж кыдёкыт, туган кутыса кельтӥ, одӥг уйвӧз ас кӧлына кузьым кузьмаса кельтӥ. Ну, ой, кузьымез бадӟым луиз ук. Кырӟаса лэзим али но вераса лэзим али, та вӧзысь но сюлэмъёсмес буйгатса лэзим али. Калыкын шуо: адямилы сомында арес, кӧнялы со ассэ шӧдэ. Зэмзэ но, мед луысал озьы, луо тани 30 аресъем песянайёс но 60 аресъем, шуом, егит мылкыдо нылкышноос, воргоронъёс но. Ну, зэм но, егит-а, пересь-а, арлыдысь уг поты дыр со, одӥгез улонысь уродзэ гинэ адӟе, тышкаськемез гинэ потэ, ӝожтӥськемез гинэ потэ, нош мукетыз нуналлы быдэ оло марлы но шумпотыса улыны быгатэ. Зэмзэ но, тросгес сыӵе арлыдоосты адӟыны быгатӥськом асьмеос арлыдоослы сӥзем нуналъёсын, праздникъёсын. Задоресь, пиштӥсь синмоесь, мылокыдоесь песянай-песятайёс, кызьы соосты пересесь шуоз, капчи мылкыдоесь, егитэсь соос. Чебер луиз-а кышетэ? Чебер луиз, туж чебер луиз. Надежда Павловна, мон тӥледлы чушкон сётӥсько, куноосыз пумитало нянен. Кызьы асьмеос удмурт сямен пумитаськомы. Сейчас вае нянь татчы пономы, и озьы, и ми кырӟом, тӥ нянь сёткалоды куноослы. Валады-а монэ? Валай. Вот, куноосмы шулдыр мед туннэ, это, шулдыр пумиталомы соосыз, шулдыр ортчытомы пумиськонмес, ужрадмес. Ӝӧк вылын шаньга перепеч, ческыт сиёнъёс, плита вылын шыд ӝук пӧзе. Кизнерысь одӥгаз кафеын огыр-бугыр. Удмурт Кенешлэн ёзчиосыз но кафеын ужасьёс дасясько пумитаны арлыдоосты. Но туннэ та кыл шер чузъяськоз татын. Угось ужрадзэс «Мон егит» шуыса нимазы. Вот День пенсионеров шуо, а ми вадьлон тазьы каримы люкаськон, люкет. И отын соос шуизы: ми пе пиналэсь али. И ми Удмурт Кенешен люкамы сыӵе люкаськон «Берекет» шуыса, милям со клуб шуиське-а, мар-а, клуб «Берекет». И со клубамы ми таязэ лэсьтӥмы, люкаом тани со пересь адямиосыз, соослы ми веран карим, «Мон егит» шуыса. Соос мед дасялозы кыӵе ке но асьсэлэсь пинал дырзэс вераса, пинал дырзэс мед, кызьы шуиське со, тодазы мед ваёзы шуыса. И соин соос раз пересь кариськемзы уг поты бере, ми соосыз вот озьы шуыса ӧтим туэзэ. Антонида Покышева Кизнер ёросысь Удмурт Кенешлэн ёзэтэныз кивалтэ. Со сяна татысь гажамон ужбергатӥсь. Шапак солэн кичӧлтэмезъя, сизьыметӥ арзэ люкало ини быдэс ёросысь вань гуртъёсысь егит сюлэмо арлыдоосты. Ӵектоссэ мылокыдо пумитазы культура удысын ужасьёс. Матысь эшъёс луизы киужъёсъя центрысь ӧнерчиос. Мон малпасько, соос возьматозы, егит дыръя кызьы кырӟазы, кызьы эктӥзы, мар верало вал, и ведь кыӵе сямъёссы, йылолъёссы вал. Соин ик мон малпасько, туннэ та пумиськонмы туж умой, тунсыко но ортчоз. Мар ке но выльзэ ми тодомы, тани ми егит калык, ми егит калык, соин ик тодэммы потэ, и ведь ёросамы мар тунсыкоезгес вал шуыса. Соин ик ӟечкыламе потэ пересь мамаосмес, бабаосмес, и тазалык соослы сӥзём туннэ ми. Кинъёс, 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 кинъёс лыктӥллям, кинъёс, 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 кинъёс лыктӥллям, бӧдьяос но, вишуёс но лыктӥллям, бӧдьяос но, вишуёс но лыктӥллям. Маин, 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 маин лыктӥллям, маин, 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 маин лыктӥллям. Автобусэн, автобусэн лыктӥллям, автобусэн, автобусэн лыктӥллям. Давайте, куре, куре, каллен куре. Нянен пумитаськом пуксе. Давайте, куре, ӝог сьӧры пуксе. Шулдыр залэ зэмзэ но люкаськизы егит сюлэмо арлыдоос. Ёросысь котькуд гуртысь вуиз делегация. Асьсэлэн кырӟанъёсынызы, веранъёсынызы люкаськемъёсты нырысь шулдыртӥзы пиналъёс. Соос быдэс концерт дасяллям. Коркаосмы ӝужытэсь, пуш Кизнер ӧвӧл ини, Кизнерез со тодмод ни. Кизнер, Кизнере, пичи дуннее, Кизнер, Кизнере, ворсӥм интые. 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 Пиналъёс туж умой кырӟазы, эктӥзы, со понна тани пичи гинэ кузьым сётомы. Тау бадӟым тӥледлы. Ойдолэ, шуомы тау. Пиналъёс. Тау. Тау бадӟым шуэлэ. Тӥ лыктоды на песянайёс доры? Лыктоды-а? Лыктом шуэ. Лыктом. Тау. Ӝыны куараен, сэзь мылкыдэн, ӟеч ужъёслы сюрес сӥзём, сюрес сӥзём, ӟеч ужъёслы, ӟеч ужъёслы сюрес сӥзём, сюрес сӥзём, ӟеч ужъёслы. Эш луом ми, ӵош шудом ми, вунэтэм анай кылмес, анай кылмес, вунэтэм, вунэтэм анай кылмес, анай кылмес, вунэтэм. Тазалык, тазалык, юн тазалык, ваньдылы мон сӥзисько, луиз ке тазалыкмы, луоз пинал мылкыдмы. Молодец. Аслад кылбуръёсыд-а? Аслам эшшо одӥгзэ верало, ӧй-а? Мылкыдмы туж умой, туж шулдыр, туж тау сыӵе люкао ай, пенсионеръёс уг вунэта, мед тазалык луоз, Антонина Леонидовна туж ужанэз азьлань мед мыноз. Удмурт культураез азинтонын берло дыре шӧдскымон воштӥськонъёс луизы. Трос мылкыд карисьёс кылмес дышетыны, сям-йылол улсынымы тодматскыны. Соин та выллем ужрадъёс Кизнерын ӵем гинэ ортчыло. Татын адӟиське ёрос тӧролэн юрттэмез. Угось котькуд ас сямен праздникъёсы со мылокыдо лыктэ. Туннэ татын но ӟеч кылъёсын вазиськиз улосчиосызлы. Соос та нуналэ шумпотыса возьмало, малы ке шуоно, тазьы люкаськыса, калык тодаз вае, бураз вае, кинэн егит дырзэ ортчытӥз, кыӵе мар ужазы соос, кыӵе мар шуг-секытъёссы вал соку. Соин туннэ соос пумиськозы, шумпотозы, кырӟалозы, может, пичильтык бӧрдозы гинэ но. Шулдыръяськон чебер луиз. Таӵе пумиськонын зэмзэ но валаськод: соослэн арлыдъёссы уг люкеты егит сюлэмо кылины. Аня шуэ, малпасько, нош Оля шуэ, гажасько. Юля шуэ, возьмасько, возьмасько. Кудзэ быръем, паймисько. Зэмзэ но, гурт калык понна зэм ик но таӵе шулдыръяськонъёс, таӵе праздникъёс кулэ. Гурт калык понна радъяськись пӧртэм мукет праздникъёс сярысь вераськонмес азьланьтомы ми туннэ. Озьы, али тани берло дыре гуртъёсын пыӵаны, улонэ пыӵаны кутскизы культуралы сӥзем аспӧртэмлыко нимысьтыз проектъёс. Соосты кылдытъяло удмуртъёс но, ӟучъёс но, мукет выжыысь калыкъёс но. Ну, мар тунсыкоез на та проектъёслэн: авторъёссы ӵекто но утё асьмелэсь вашкала сям-йылолъёсмес, соосты пыӵато туала амалъёс пыр. Тани алигес Шаркан ёросысь Быги гуртын быдэс калык куспо симфони оркестр шудӥз. Таӵеез одӥг гуртъёсын но ӧй вал на. Симфония оркестр удмурт гуртын. Таӵеез ӧй вал на. Шаркан ёросысь Быги гуртын чузъяськиз удмурт калык кырӟанъёс вылэ пыкиськыса француз крезьгурчиен кылдытэм симфони концерт. Оркестре пыриськизы Удмуртиысь, Китайысь но Франциысь 50 пала артистъёс. Таӵе аспӧртэмлыко ӵектосэз малпаз тодмо продюсер Александр Юминов. Нам всё время говорят: «Почему не в городе? Как бы много людей пришло в городе такое послушать?» А вот так вот. Это такой интеллектуальный подарок деревне. Гурт калык понна симфони концерт зэмос кузьым. Та произведениез быдэстыны Быги гурт юромо быръемын вал. Культуралы сӥзем ӵектос финн-угор культуралэн шоркараз. Проектлэн авторез Александр Юминов кылем арын удмурт чеберлыко дуннеез азинтон но калыке вӧлмытон вылысь нимысьтыз грант утӥз. Со коньдонэн люказ асьме культураен тунсыкъяськись муртъёсты. Одӥгез соос пӧлысь француз крезьгурчи Кристоф Арфан. Пичи Пурга ёросысь Бобья-Уча гуртын арня ӵоже улэмез чебер емышен быгыльскиз. Асьме калык кырӟанъёс вылэ пыкиськыса, Кристоф симфони гожтӥз. Та уж нокытын но ӧз чузъяськы на, нырысьсэ Быги культура юртысь сцена вылын. Крезьгурчи понна со тулкымъяськон но, шумпотон но. Мне казалось очень трогательной, потому что музыка, культура передаётся традиционно, то есть устно, натурально, естественно, и от поколения до другого. И я исхожу из общества, где академиков и дипломат вот очень важны. И поэтому для меня коллективы, которые мы записали, просто молодцы, и для меня они естественные таланты. Вот. Ижкарысь крезьгуръя колледжысь дышетскисьёсын ӵош симфониез быдэстӥзы Нижний Новгородысь консерваториын дышетскись китай студентъёс, озьы ик Франциысь музыкантъёс. Ӵош репетицизы ортчиз асьме дорысь крезьгуръя колледжын. Куинь нунал тырмиз партитураез дышетыны но, эшъяськыны но. Всегда рада получить новые культуры. Рада, ну, познакомиться с очень добрые, общительные люди, общаться очень. Ну, для меня это отлично, конечно. Концерт чотын гурт калыкез симфония оркестрын чузъяськись инструментъёсын тодматон урок но вал. Котькуд лыктэм адями понна, покчи-а со, арлыдо-а, та ӵектос усьтон выллем луиз. Угось тросэз нырысьсэ ас синмынызы адӟизы габоез. Виолончелез. Тодӥзы, маин висъяське скрипка альтлэсь. Александр Юминовлэн ӵектосэз юромо гурт калык понна лэсьтэмын. Солэн малпамезъя, таӵе проектъёс пыр улоз но азинскоз зэмос калык культура. Традиционная культура — это прежде всего и традиция, это прежде всего общественный договор, цель которого сделать общество устойчивым к внешним вещам и сделать его способным существовать и развиваться дальше. И когда оказывается, что платье в деревенском стиле с орнаментом — это всё, что мы можем сказать о традиции, то, конечно, традиция не сохраняется, сохраняется что-то другое. Ну, собственно, ведь мы же видим пример, как бы, каким образом поступает общество с традицией, например, с бурановскими бабушками. И, в общем-то, факт этот очень печальный. Вот мы как раз хотим сказать, что совершенно не важна форма. Не важно, на гармошке вы эти мелодии играете или симфонический оркестр. Конечно, симфонический оркестр впечатляет, но традиция жива в любой форме, если это реально традиция. Симфония оркестрен пумиськон тросэз понна паймымон усьтон луиз. Вань на мукет крезьгуро дунне. Со вылын но возьматыны луэ вылэм удмурт гуръёсмылэсь пуштроссэс. Номырзэс но тӥятэк, номырзэс но вӧсь карытэк, мукет амалэн. Та пумысен тросгес шумпотоно луэ концертэз учкыны лыктэм пиналъёс понна. Бобья-Учаын французъёс гинэ ӧз улэ, Москваысь художникъёс но. Берло соос адӟемзэс, кылэмзэс, калыкен пумиськонъёссэс берыктӥзы аспӧртэмлыко чебер ужъёслы. Вот одӥгзэ соос пӧлысь ми возьматоно кариським. Малпасько, со сӥзьыл вакытлы туж тупалоз, солдат келян дыр. Озьыен, тани Бобья-Учаысь рекрут гурлы туж синмаськыса чебер видео лэсьтӥз Москваысь художница, суредась Ирина Титова, но мар пӧрмытӥз, кыӵе емышез пӧрмиз та ужезлэн, дэмласько учкыны. Оло гинэ пыроно но, оло гинэ, ой, пыронтэм ӟечкы, ылыёстэс кылӥмы но пыроно но кожамы ӟечкы, ылыёстэс кылӥмы но пыроно но кожамы. Уг но кырӟа шуисько вал но, уг но вера, ой, шуисько вал кырӟа, ась вераськ кары, ылӥз улыс печатьё бумага кырӟа, ась вераськ кары, ылӥз улыс печатьё бумага. Вуиз лэся ӵуж йырсие, пукон вылын, ой, сынаны вуиз лэся пинал йыры атай юртысь потыны. Вуиз лэся пинал йыры атай юртысь потыны. Медь адӟи иворедылэм мумы корез, ой, турыны, мумы корез дурыны но кузьсюресэз лёганы, мумы корез дурыны но кузьсюресэз лёганы. Жаль ук, жаль ук весь-изэз вал пыд улын, ой, лёганы. Жаль ук, жаль ук пинал йырыз мурт дуннеын костаны. Жаль ук, жаль ук пинал йырыз мурт дуннеын костаны. Ӵуж но вагон буямын но, вож но вагон, ой, буямын, кудаз меда, ой, пуксьыса но со войдэс ӧз яло. От кудаз меда, ой, пуксьыса но со войдэс ӧз яло. Вот мыным туж кельшиз, малы Москваысь художница нырысьсэ пумиськиз удмуртъёсын, нырысьсэ вуылӥз удмурт гуртэ. И арня ӵоже улыса со валаз, макем удмуртъёс инкуазен матын-а, и макем соос ас куректонзэс пушказы возьыны быгато-а, и макем соос сюлэмоесь адямиос шуыса. Мыным туж кельшиз суредан амалэз но, валано уг лу, кызьы одӥг образысьтызы мукетыз потэ ни. Зэмзэ но шумпотоно, куке удмурт культура быгатэ бордаз кыскыны мукет калыкъёсты но. Чапак та сярысь вераськон понна туннэ ми студиямы куноосты ӧтим. Мар веранэз, туж синмаськымонэсь проектъёс, ӵектосъёс. Гурт удысэ, гуртэ вылӥ культураез вайись мукет проектъёс сярысь, вылӥ культураез пыӵатӥсь мукет проектъёс сярысь вераськыны студиямы татчы ӧтимы куноосты, кудъёсыз трос аръёс ӵоже выро ни таӵе проектъёсын. История тодосъя доктор Галина Аркадьевна Никитина туннэ студиямы куноын. Ӟечбуресь, Галина Аркадьевна. Ӟечбуресь, ӟечбуресь. Но Игра ёросысь Сеп гуртысь культура юртэн кивалтӥсь Татьяна Ксенофонтовна Мосова. Ӟечбуресь. Умоесь, Татьяна Ксенофонтовна. Вот Кузебай Герд куке но шуиз вал: султэ, удмуртъёс, сайкалэ, удмуртъёс, шуыса, ведь кӧня аръёс ортчизы. Туала вакытэ, азинскем глобализация вакытэ, сайкамы асьмеос, ӝутскимы-а, вылӥ культураозь вуимы-а? Тӥляд адӟемдыя. Мыным потэ, вуимы кадь потэ. Соин ик ми мало проектъёс котыре кутскимы. Проектъёс со азьланьто улонэз но, али проектъёстэк ужаса ӧвӧл ни кадь сыӵе культуралэн но тань, котькуд уже кутскай, уксё кулэ. А кытысь али уксё потэ, мыным потэ, тань проектъёс котыре. Соин ик ми проектъёс котыре кутским, ми кемалась гинэ ни, 2007-тӥ арысен кутскемын проектъёс котыре. Тань милям нырысетӥ ик проектмы вал «Жингрес гуръёс» фестиваль. Вот отысен кутскыса тӥни кӧня ке но уксё ведь луэ, проект гожтӥськод ке, если сое азьланьтӥськод ке, улонэ пыӵатӥськод ке. И отысен ик милям тӥни кутскиз ини анай-атай сямъёсты утьыса проектмы. Озьы ик гожтӥм вал «Семь мостов для счастья новобрачных», но выжъёсмы ми лыдъям-лыдъям но, выжъёсты опять ик тупатъяно. Соослы опять уксё кулэ. Вот соиз милям ӧзгес луоно, табере малпаськом. Кыӵе пайда йӧлэм проект сётӥз-а уксё выжъёслы? Ӧвӧл, ӧзгес ай, соин ик шуисько, но выжъёсын ӧз ке пӧрмы, малпасько, а давайте пӧй капкаосын, сизьым капкаос, капка ултӥ потӥськод, одӥгез капка, например, вераса, например, ворота счастья, ӟуч сямен вераса, со мед луысал. Одӥгез, ну, тӥни озьы, тӥни малпаса, бен, шудбур, тазалык, ваньмыз котькудӥзлэн аслаз пуштросэз, котькудӥзлэн аслаз пуштросэз мед луысал. Но со капкаос озьы гинэ капка мынам луысал, мед солэн аслаз пырыку отын сюлэм мед вырӟысал. Вот. Тусыз мед луысал. Бен, тани Юминовен ми ужаськом ке ӵош. Александр Юминовез. Александр Юминовез верасько, со мыным шуиз, а может пе, колоколотчы, ну, бен, ми озьы малпан вал, милям колоколо ведь но, Нижний Новгородын пе лэсьто гырлыос. Сыӵе гырлыос, но соос кызьы ке но не котыресысь, а аштык пачкесэсьгес. Ну, тӥни этот, квадратный шуэм сямен. Таре и тазьы пе куиньзэ сое золтӥськод, и звон пе сётэ, сыӵе беро ведь. Ой, мынам, конечно, мылкыды ӝутскиз ини, табере отчы коньдон кулэ. Ну, учком, Юминовен бен милям уж мынэ бере, малпаськом, может, друг пӧй быгатом сое но лэсьтыны. Милям туж трос али малпанъёсмы. Малпан, шуисько ук, кӧня малпаськод, соня улэм потэ. Со ужамъя ужам потэ, ужамъя ужам потэ, шуо. Галина Аркадьевна, а вот тани кызьы тӥ малпаськоды, тӥ но ведь Александр Юминовен ужаськоды, ӟуч воргоронэн, малы со быръе удмурт гуртъёсты со проектъёсты улонэ пыӵатон понна? Ну, ми со сярысь вот соин ӧм вераськылэ, но мынам малпамея, со гажа удмурт калыкез. Гажа и солэн, мынам шӧдӥсько мон солэсь, со вала удмурт калыклэн, калык пушкын со йылолъёс вань на на. Соос туж кырӟасесь, соос радзэ валасесь, туж сыӵе, шуом, ассэ возьыны быгатӥсесь, со одно, со туж гажа пересь удмурт нылкышноосты, пересь воргоронъёсты. И соин ик шуисько, со, малпасько, со ас понназ кыӵе ке но солэн йырыз воксё мукет сямен ужа. Вот, и мон малпасько, кытысь солэн йыраз сыӵе проектъёс, сыӵе малпанъёс кылдыло. Со мыным шуэ: «Галина Аркадьевна, мыным чектӥзы тӥлед вазиськыны, вот мынам сыӵе проектэ вань, аутентичная география, куке мон малпасько, кыӵе ке но ньыль-а, вить-а гурт удмуртъёс, удмурт общностьёс сярысь сыӵе альбомъёс поттыны». Вот калмезъёсты эскерим, ваткаосты, Камсьӧр удмуртъёсты, Ватка сьӧрын улӥсь удмуртъёсты, ньыль альбом поттӥмы. И одӥг, со нош ик сэп вылэ мыркиським, а мар-а шуод, со калмезъёс дорын но ваткаос дорын улэм бере, заключительный сыӵе мероприятиез ортчытӥмы сэпын, отын котыре ӝӧк вал. Туж, туж тунсыко со котыре ӝӧк вал. А фотографъёс Москваысь вал, туж быдэс дуннеын тодмо сыӵе Московская школа мультимедиа, фотографии мультимедиа. Отын, марым, ужало, дышетско отын даже кунгож сьӧрысь но студентъёс. И соос ветлӥзы, котькуд аре медам ӧтё но луы шуыса, со сразу одӥгез группаос калмезъёс пӧлын ужазы, мукетъёсыз ватка сьӧрын, ваткаос пӧлын ужазы. Дэбес, Игра ёросын, Яр ёросын ужазы, Киров улосэ потазы, соос тоже ваткаос бере. А калмезъёс отын Ува, Вавож, Сьӧлта, Сюмсик котырын. И люкаськимы ваньмы сэпе, сэпъёс сыӵе дасяськиллям, но соос доры фотографъёс вазьгес лыктыса, со стенаоссы клубын ваньмыз фотографъёсын ошылэмын вал. Мар пӧрмиз ни емышъёсыз со ужамъёслэн. Соос ваньзэ сое сэпъёслы кузьмазы, ма каремды потэ со фотографъёсын. И со сэпъёс шуизы: «Ой, милем таре фотографировать карыны дышетсконо луоз. Одно ик зэмос зол-зол фотоаппарат милем басьтоно луоз», — шуыса. Со ӝытазе вал сэп шур котырын, пичи гинэ шурзы гинэ но, отын ӝӧкъёс пуктэмын, вань удмурт сиёнъёс вал. И маке быдӟа костёр вал отын. Быдэс вань сэп калык отчы люкаськиз. Пичиез но, мӧйыез но, егитэз но, ужасез но, ужасьтэмез но, шутэтскыны потэмез но. И одӥг мурт но юэмын ӧй вал. Вот мон солы тоже соку, мон сое эскери, и мон пайми сэп калыклы, малпасько: боже мой, кыӵе татын калык чебер улэ, кыӵе соос шутэтскыны но кыӵе ужрадъёс лэсьтыны быгато. И вот йӧно улэ, о. Йӧно улэ, йӧно. Со тани верало на ик, отын ми конференция но ортчытӥмы. «Сельская Россия: прошлое, настоящее», 12-тӥ арын но. Ми чирковен ветлӥм но шуиськом: котькуд нунал мунчоосады шуныт вуды мед луоз. Учёнойёс лыктозы, профессоръёс, та асьсэос воксё кышкамын вал. Кызьы меда, кызьы, бӧрысь гинэ веразы, ой, сыӵе кышкаськом вал. Докторъёс лыктозы, кандидатъёс, кызьы соосын ми вераськом, кызьы соос асьсэды возёзы. И, ну, калык сыӵе синмаськыса отысь кошкиз, вот кылзэс но, ми шуом, кылмы но уг тырмы милям, кызьы вераны, кыӵе ми синмаськемын. Ведь сэпын со палисадникъёсазы гинэ сяськаоссы ӧвӧл, соослэн азбаразы но, бакчаосазы но ваньмыз садъёс, сяськаоссы. А монэ паймытӥз на соослэн, особенно клубын ужасьёслэн но, кинъёслэн ке бюджетникъёслэн но, азбаразы пичи гинэ гу копамын, со плёнкаен вӧлдэмын со гузы, отчы ву лэземын, отын чорыгъёс уяло. Пичи тымет, тымет, бассейн. Вот, бассейн. И тросаз сыӵе вал, это со азбаръёсын сыӵе матъёс. Завалинэз ми берпуметӥ мероприятие, со конференция бырем бере, ӧтимын, со лыктӥз но, со воксё, мон шуэ, татын ӧй на вал, мон воксё паймемын, синмаськемын, со клубзы бордын сыӵе соослэн садзы. Калык ачиз ас мылкыд каремезъя озьы пыриське ужъёсад-а, яке ӝуткано ик, кытӥяз сюлвороно луэ, о? Ну, ми дышемын ини, мар-а, калык дышемын, куке ачид энергия сётӥськод ке, о, калык ас палад кариське. И тани, тӥни со, кудӥз шуиськоды тӥ ортчиз, о, мультимедиа войфо фотографъёсын, со тоже пайда кельтӥз мыным гинэ но, мон отысен дыши фотографировать карыны. Мукет синмын учкыны, мукет синмын со фото шоры учкыны, 30-е годы. Потому что отын мон презентациын вал, о, пуке. И тани солэн изьыезъя, адске дӥсезъя, кыӵе та фотография, кыӵе арын лэсьтэмын, о. А мон сое воксё тазьы перелистывать кариськод, фотография, фотография. Али мон сое малпаськисько. И мон, мынам фотоаппараттэк мон али нокытын ӧвӧл. Елена Аркадьевна, тани али нош ик сэпын Александр Юминовлэн кылем арын ортчытэм проектэзлы емышъёс вайиз-а, о. Со сӥземын вал мультфильмъёс лэсьтыны дышетыны пиналъёсты. Москваысь юри ветлӥзы, вить нунал ӵоже ужазы пиналъёсын ӧнерчиос. И сыӵе чебер кылдэм емышез алигес ортчиз Сэп гуртын. Та сярысь тӥ мар верасалды? Но мыным со мультфильмъёсты учкыса, мон воксё со пиналъёсты пайми. Вот со сыӵе спокойной, сыӵе кыӵе ке но уг но ке пырало кадь. И сыӵе умой верало, вот малы мон сое басьтӥ, малы мон сое лэсьтӥ, отын вал. Уг тодӥськы, кызьы со презентация ортчиз Быгиын но Сэпын, ӧй адӟы бере, уг валаськы но. Мон со мультфильмъёслы сыӵе синмаськи, но тужгес но мон синмаськи со симфонической крезьгурлы. Мыным со кыӵе ке но жильыртӥсь ошмесэз, сыӵе сюжетъёсыз отын вань. Жильыртӥсь ошмесэз кыӵе ке но тодам вайиз кадь. И аслэсьтым Мазьгиысь со ошмесэз тодам вайыса кылзӥськи, синме кыни но кылзӥськисько. И, ну, учки ай, тӥни та проектъёслэн малы туж бадӟым мылкыд, луонлыксы вань на на. Соос удмурт калык пӧлын гинэ ӧвӧл, табере асьме элькунын но, со проектъёс сярысь табере Россиын но тодо, тани Москваын кинъёс ветлӥзы Сэпе, соос ваньмыз тодо, отын, ой, шудо егит дыр но конференция, фу, сыӵе лагерь вить ар ӵоже ортчылӥз шуыса. Но ведь табере кунгож сьӧрын но сое шӧдо, Франциын. Ведь Франциысь композитор со музыкаез лэсьтӥз ук. И Москваын но тани со не только школа мультимедиа и фотографии, но и табере мультфильмъёс бордын ужасьёс но тодо ини Сэп гуртэз. И соин ик малпасько, со асьмелэсь культурамес озьы вӧлмытӥм ке. Дунне культурае шапыкен, шапыкен пыртыны, шуом-а, и дунне культураез узырмытыны эшшо но. Герӟаны. И туала радъёсын ведь со малы мыным туж кельше, вот кыӵе ке но традиционной ужрадэз басьтом, йылолэз-а, кырӟанэз-а, мукетсэ-а кызьы ке но, но ведь со сётӥське озьы, что туннэ компьютерной поколение, егитъёс сое мед валалозы, мед соос сое кылзӥськозы но, мед соослы матын со луоз, сюлмазы маиз ке но мед кылёз. А со зэмзэ но со проектъёс чапак будӥсь егитъёслы матын каро асьмелэсь вашкала сямъёсмес пуштроссэ ыштытэк, но туала со амалъёсты кутыса. Туала технологиосын, туала кыӵе ке но техникаен лэсьтыса. Зэм ик но вот мыным со понна мон туж Саша Юминовлы туж тау кареме потэ. Кызьы солэн со йыраз со вот идеяосыз кылдо. Гурт котьку но герӟаське вал вашкалаен, бере кылисен, кылемен. Озьы, озьы. А табере азьпалан мынӥськом кадь. Азьпалан мынӥсь. Мон ведь тани али Францие ветлыкум, мае конференцие ветлыкум, мыным Юминов шуиз, отын вань Джудит нылкышно, вот солы туж ик кулэ ивор удмурт сюанъёс сярысь но удмуртъёслэн инмарлы осконъёссы сярысь. И мон сое трос сыӵе скопировать карыса, тросэзлэсь, трос ужъёсмылэсь, учёнойёсмылэсь, соосты мон солы сётӥ. Оло, одно маке но пӧрмоз, может, вдруг асьме мылкыдмыя туала, асьме йылолъёсмыя туала кыӵе ке но спектакль кылдоз. Татьяна Ксенофонтовна, табере тӥледлы юан. Сыпын алигес ортчиз, 22 числое ортчиз со, чапак со мультфильмъёслы презентация. Кыӵе мылкыдын тӥ сое пумитады? Мар шуиз гурт калык, мар шуизы пиналъёс? Бен, пиналъёс шумпотыса витизы вал ини дискъёс, но дискъёс ӧзгес вуэ на, но соослэн урокъёссы быриз 12 часэ, табере милям 4 часозь витёно на вал. Мар гинэ пӧй та, кызьы гинэ та пиналъёсты витьыны косыны. Ми отын праздник лэсьтӥм соослы, табань сюдӥм, милям ведь отын нюкамы али лэсьтэмын, тодӥськоды, ну, Галина Аркадьевна тодэ, гур лэсьтэмын и навес туж чебер. И вот отын ми мероприятие ортчытӥм соослы, витись ӵош, ну, быдэс со нунал луиз праздникен милям. И табере пуксизы ини, чал-чал учко ини эта презентациез. А Юминов азьпалаз, ну, сыӵе всё равно гордый, наверно, ведь что лэсьтӥм шуыса, со всё равно маке но. А пиналъёс асьсэлэсь, мон пумен фотографировать карисько соосты, кыӵе пӧй синъёссы, кыӵе ымнырзы луоз, и ымъёссы кудӥзлэн ымзы усьтэмын, и учко, учко, сыӵе кылзӥсько соослэн, каждыезлэн аслаз куараез отын кылӥське. Милям соос вить вал. Тань поварлэн вал, космонавтлэн, сэре. Космонавтлэн ӧвӧл, кинлэн космонавт луэмез потэ. Бен, кинлэн космонавт луэмез потэ, кинлэн повар луэмез потэ, и артистка, озьы ик шуэмын вал со, и вуриськись. И тӥни отын табере пиналъёслэсь юало ини, кудӥз пе самой умой вал но. Повар шуса кесясько. Адӟом сое. А тӥ мон возьматоды, али учкыны, бен, бен. Учкисьёс. Кыӵе мультфильмъёс лэсьтӥзы Сеп школаысь пиналъёс. Мынам нимы Соня. Мыным 11 арес. Ку мон будо, луо суредась. Учкисько котыр но суредасько гуашь краскаосын но вӧё краскаосын. Вож буёлэн суредасько писпуосты, нош куренен писпу вайёсты, инбамез чагырен. Толон мон суредай пуныез. Со мынэ вал сюрес вылтӥ. Нош туннэ суредай горд роза сяськаез. Малы ке шуоно, горд буёл мынам яратоно буёлэ. Пичи дыръям мынам вал пыдесын ӵош горд дэреме. Со вылын вал пӧртэм буёло бантикъёс но ӵуж воротникез. Но али мон сое уг ни нуллӥськы, со ас понназ верандаын кылле. Мон Анна, мыным 11 арес. Мон туж яратӥсько вуриськыны, буди ке, малпасько, луо вуриськись. Али мон вурисько мунёослы дӥсь, дэремъёс, вури вож пальто но. Мынам вань шудон вуриськись машинае, куддыръя мон соин вуриськисько, но ӵемгес венен но сӥньысэн. Алигес мон вури сьӧд векчи басмалэсь дэрем и чеберъяй сое кус кертонэн но горд сяськаен. Мон малпасько, мунёосы данъясько мынам ужъёсыным. Мынам нимы Юрик. Мыным 11 арес. Мон улӥсько Пежвай гуртын. Азьланяз мон малпасько луыны сиён дасясь, повар. Усьтысал кафе. Дасясал пӧртэм сиёнъёс: шыд харчо, жарьтэм сӥль, кудӥныз монэ песянае сюдылӥз. Нош праздникъёсы тортъёс пыжылысал. Ку мон лэсьтӥсько уха, мон кутылӥсько чорыг, поттӥсько гулбечысь картоф, ӵуж кушман но курегпуз. Понӥсько чорыгез вуэ, мед кӧня ке пӧзёз. Собере поно картоф но ӵуж кушман. Ку гужем, понӥсько вож сугон, петрушка, кориандр, ческытгем мед луоз шуыса, понӥсько базилик. Мон ческыт пӧрасько но сюдӥсько анайме, атайме но агайме. Мынам нимы Наташа, мыным 11 арес. Монэ дышетӥзы школаын керттӥськыны, со мыным туж ярам. Нырысь ик мон кертӥ аслым берет шапка, лель тусо узорен. Азьпалаз улонам мон малпасько кырӟась луыны. Вань милям фольклорной коллективмы, кудӥз нимаське «Чебеляй». Отын ми кырӟаськом но эктӥськом. Песянай-песятайёслэсь адӟем карыса, сцена вылын пуктӥськом пӧртэм обрядовой композициос. Но зэм вераса, уг тодӥськы, кырӟась луо-а, уг-а, со мыным азьпала малпанэ гинэ. Мынам нимы Дима, мон вордски шулдыр Лулошур гуртын. Со сэпысь кыдёкын ӧвӧл, бадӟым сюрес вылэ потыса, кожоно бур пала. Мон луо космонавт. Космонавт эскере кизилиосты. Мон мультфильм учкылӥ «Белка но Стрелка» пуныос сярысь. Соосты басьтӥзы школае, кытын дышето космонавтъёсты, собере соос лобзизы космосэ. Главноез космонавтлэн солэн дӥськутэз, кудӥз нимаське скафандр. Со дӥськут борды ик пыре шлемез, но со лэсьтэмын стеклолэсь, кудаз уг пыры омыр. Космонавт луэме потэ но, уг на тодӥськы, кыӵе школаын дышетсконо. Но али дыре эшъяськисько спортэн. Нош тани со но пиналъёс ведь, кудъёсыз тодон-валан басьтӥзы Москваысь лыктэм ӧнерчиослэсь, соос али кызьы ке но дышетсконзэс азьланьто-а, Татьяна Ксенофонтовна? Мыным программазэс кельтӥзы, и малпаськом ми азьланьтон шуыса, али пока соос каникулын да мар да вал ведь, ми но ымгес ваньмылэ, а азьланяз лэсьтом шуыса малпаськом. Вот со пиналъёсты азьланьтом со ужез. Зэмос мастерозь будэтыны луонлыкъёсты адӟиськоды-а? Ну, кинлэн мылкыдыз луиз, конечно, мылкыдъя со ук. Мылкыдыд луиз ке, котькытчы но мынод, котькытчы но, котьма но лэсьтод. Озьы шуисько, мылкыд гинэ мед луоз. Туж трос ӵапак вераськиськомы удмурт мультфильм лэсьтон сярысь, ведь но соку ик туж бадӟым юан пус кылдэ. Кин но кытын сое лэсьтоз шуыса. Оло, сэпын будозы ӵапак сыӵе мылкыд карисьёс будозы. А вот, бен, ведь ай, специально азьланяз, конечно, будозы ай соос, соос милям али куатетӥ классын дышетскисьёс. Бен, пичиесь ай, бадӟымесь ӧвӧл. Инъет вань луиз ке, мылкыдыз кинлэн ке но, азьланьтыны. Вот кыӵе ке но шапык соослы сётэмын, со, шуом, со ужез эскеремын, солэсь тунсыксэ веръямын, табере, оло, со тылгизьызы пумен аралоз. Соос ведь али табере тодӥзы ини, кызьы со лэсьтӥське. Кытысен кутсконо, ма кароно, вот тӥни мыным потэ, тӥни ӟуч сямен азы шуо, соослэн вань ини кутсконэз, инъетэз бен, и мыным потэ, пайда луоз. И со туж умой каремын озьы, кыӵе пинал дышетскиз та ужлы, шуом, асьсэос ик пыриськизы, асьсэос сярысь ик лэсьтӥзы мультик. Бен, тани мон азьло ик ми кутским вал проектъёсты, просто вераме потэ, уксё поттон луо. Вот али мынам вераме потэ. А табере уже мынам учкисько ини, пайдаез мед луоз ини табере солэн шуыса. Калык понна пайдаез. Калык понна, азьланяз, может, учки проектъёсты азьло уксё понна шуыса. Собере улса бен, валса, озьы мон учки со проектъёс шоры. Вот али пайдаез. Пайдаез. Емышез но луоз ай, пайдаез но. Бен, соин мар-а табере мукет ласянь мон учкисько ини со проектъёсты, бен, бен. Вот пайда ласянь верано ке, тани тӥ, Галина Аркадьевна, пусйиды вал ни, ведь соослэн, ну, дунлыксы со проектъёслэн шуыса. Удмурт гуртъёс сярысь, удмурт калык сярысь тросгес интыосын тодыны кутско. Ну, тани вань асьмелэн Быги, ведь Сеп, мукет сыӵе азьмынӥсь шуыны быгатӥськом гуртъёс, кытын вань мылокыдо адямиос. Бобья-Уча. Карамас-Пельга вань. Карамас-Пельга. Нош мукетъёсыз, пичи, ну, мукетъёсыз, шуом, востэмгес гуртъёс, кытын ӧз удалты, шуом, улӥсьёслы таӵе тани мылокыдо адямиоссы, оло, ӧвӧл, оло, соос асьсэды ӧз шедьтэ на. Вот соос понна кыӵе пайдазы меда та проектъёслэн луыны быгатоз? Кыӵе ке но огазеясь кужымзы вань-а соослэн огъя удмурт калык понна? Токма уг шуо, вожъяськисесь. Мед вожъяськозы, мед вожъяськозы но, мылкыдзы мед пуромоз, мед пурӟоз. А ми малы, маин пӧртэмесь, маин, малы ми уродын. Со вожъяськон пайдаен мед берытскоз. Милям ужмы мед адӟиськоз, Сепъёслэн кадь ик, Карамас-Пельгаослэн кадь ик, Бобья-Учаослэн кадь ик мед тодмо луомы ми но, маин ми пӧртэмесь. Вот мон малпасько, со сярысь малпаськыны культура удысын ужасьёс одно ик кулэ. Али мед паласькоз шуыса со. Мед паласькоз, конечно, мед паласькоз. Улонын али кык-куинь шаг вамышлы азьпал мыноно. Озьы ведь? Озьы, озьы. Малпаськыса. Тани мынам вераме потэ на «Ой, шудо егит дыр» сярысь. Вить ар ӵоже клубын ужасьёс дышетӥсьёсын ӵош ортчытъязы гуртын ужась егитъёслы но, гужем студентъёс гуртын уло бере, соослы вить ар ӵоже. И со мыным шуи, лагерьёс, лагерьёс. Соос кык арня пала ортчылӥзы, озьы ведь, Татьяна Ксенофонтовна? Бен. И июнь толэзе обычно со бырылӥз, 22-тӥ июне война кутскон азьын, и со котьку пумыз вал вахта памяти. Вань со лагере лыктэмъёс пересьёслы, огназы кылем пересьёслы, яке тани, ну, может, со война аръёсы соос тросэз ӧвӧл ни ук али, ведь тужгес но воргоронъёс, но соослы соос картошказэс но уриськыны но, пузэс но вандыны но, маке мукетсэ но лэсьтӥзы, и собере со памятник доры, отын кышномурт, вань памятниксэ Сепын магазин азязы. И вот отын вахта памяти ортчылӥз. И, конечно, Сепъёслы со токма соослэсь сюлэмзэс со бугыртылӥз. И со лагерь малы мыным шумпотӥсько. Вот асьмеос, удмуртъёс, асьмелэсь малпанмес вераны туж кепыраськом. И мон дышетӥсьёслы но шуисько, ну, удмурт классъёсын дышетӥськоды бере, тӥ вераськыны дышетэ ученикъёстэс. Мед соос класс азьын потса кыӵе ке но, вот, кыӵе ке но идеяен мед потозы но, мед валэктозы, мед убедить карыны аудиториез мед быгатозы. И вот татын вал выборы президента лагеря. Ведь со ЦИК ёросысь но ЦИК, Центральная избирательная комиссия, Удмуртиысь но ЦИК юрттӥз. Соос отчы но, татчы но вуизы. И ещё, и соос ещё грант басьтӥзы на со лагерез ортчытыны. И быдэс гурт пыд вылаз султэмын вал. Со кинлэн президент луэмез потӥз, соос ваньзы, одӥг адями гинэ ӧй вал, трос адями вал. Трос вал. И соос должны были убедить, должны, вот, кулэ вал соослы, монэ быръе, монэ быръе. И быдэс сэп калык азьын соос коркаостӥ но ортчылӥзы. Быдэс сэпын улӥсьёс-а, егитъёс-а? Кин тросгес, кин тросгес, соослэн командазы вал. Соос ваньмыз котькудӥзлэн огназ гинэ ӧз ветлы ук, солэн командаез вал, котькуд кандидатлэн. Кинлэн чыжы-выжыез трос гуртын, со ик вормиз дыр собере. А татын ведь районъёс трос. Трос районъёс. Пӧртэм районъёс вал. Володялэн пиез президент луиз. И соос ведь подпись нырысь люказы ай, чтобы зарегистрировать кандидата. Самой сыӵе вот по-серьёзному со быръёнъёс вал. Вань куронъёс люкаса. И собере уже был, быръёнэз ортчем бере Котков президент луиз, и был футбольный матч. Туж, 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 туж тунсыко вал. И мон малпасько, вот вань азьмуртъёс, министръёс пыриськизы дыр. Бен, бен, бен. И вот малпасько, и парламент но отын быръемын вал ук ай, парламент но быръемын вал, бен, созэ но вунэтӥ. И ведь это же надо было вот убедить карыны калыклы, возьматыны, мон достоин президентом луыны, монэ быръе. Вераськоно вал озьы, ну вот, тужгес но азьмынӥсез луиз Володя Котковлэн пиез. Алёша, Алёша, по-моему, солэн нимыз. Кудӥз артист? Вот. А? Алексей. Артист, артист, да. Со артистъёс ваньмыз дорам вал на, предпринимательёслэн, ужен вырись предпринимательёслэн нуналзы. Татьяна Ксенофонтовна кытысь ке вес шедьтэм но мертаськыны. И котькуд отын парикмахерской, отын, шуом, визаж, маке но кыӵе ке визажист ужа кудаз ке. И со классъёстӥ, со аудиториостӥ ветлэ но, кинлэн аслэсьтыз вессэ тодэмез потэ, мон мертаськисько, мертаськисько. И одӥгез предприниматель шуиз: «Татьяна Ксенофонтовна, мон та понна налог тырисько, тӥни та комната понна. Да, тӥ коньдон басьтӥськоды, да, мыным пичигес тыре мыным, мынам комнатаям ужаськоды бере, мынам залам ужаськоды бере». Аренда? Вот, и мон малпасько, вот сыӵе луыны кулэ шудон. Шудон пыр улонэз возьматыны. Бен, бен, сразу адямилэн, егит адямилэн сразу чилектӥз ук. Малы со мынам площадям, мынам кабинетам аслыз дун поттэ. А мыным уг тыры, мынам кабинетам со ужа ук. И вот сыӵе тунсыко ужрадъёс вал, и шуисько ук, берпуметӥ, кыкетӥ аръёсаз соос туж жадизы, потому что одӥг шутэтскон нуналзы но ӧй вал, сиёнзы уг тырмы вал столовойын. Соос асьсэлэсь йӧлзэс но, бакча сиёнъёссэс но, сугонзэс но, вож сугонзэс но, ваньзэ столовойын нуо вал. А та шудо егит дырты ведь кутскемын вал, ми азьло ик малпаськом вал турсьыд ортчытом шуыса. И отын педлон малы ке но милемдыз лэзьыны ӧз лэсьтэ, лэзе. И да, уксёез сётэ, вот, кароно пе сое или куинь, ньыль нунал соку вот уксё луоз. И тӥни милям сотысен потӥз, что сое ортчытоно лагерь шуыса. И тӥни юръяр но ортчиз, лагерь но, соиз но ортчиз. Мон тодӥсько, Татьяна Ксенофонтовна, тӥляд азьпалан туж трос проектъёсты на. Мон малпасько, та сярысь вераськыны эшшо ӧтёмы на тӥледыз, малы ке шуоно, туж тунсыко. Но туннэ жаляса верано, дырмы уг ни тырмы, асьмеос вераськысалмы уинозь но, ну, ӵуказеозь но, туж тунсыко. Туж бадӟым тау луэ туннэ лыктэмдылы. Сэпты азьлань котьку но тани Быги быгатӥз ук луыны финно-угор калыкъёслэн шоркарзы. Тӥ но мед быгатоды отчы пыриськыны со ӵошатсконэ но. Озьы, тау. Озьы луыны. Нош, Галина Аркадьевна, тӥледлы сӥзисько сыӵе ик, ну, зэмос дунъет сётыны быгатыны, юрттыны соослы. Всё-таки наука но улон, соос ӵош мыныны кулэ. Вот мынам татын тау кареме потэ на вал Гордеюк Валентина Геннадьевналы. Со тани ми куинь кузя со ужамын со проектъёсын. Али со методистом ужа ёрос библиотекаын, зав. Отделом методическим. Нош мынам сӥземе потэ мукет гуртъёсын но тани таӵе ужзэс яратӥсь, калыкез яратӥсь, улонэз яратӥсь, тунсыкъяськись адямиос мед луозы шуыса, тросгес гуртъёсын таӵе тани проектъёс мед ужалозы но, калыклэн улонэз тунсыко мед луоз. Озьы мед луоз. Ну вот, зэм но, тӥлесьтыд адӟем карыса, мед кыстӥськозы мукет гуртъёс но таӵе асьсэлэсь тунсыко проектъёссэс кылдытыны. Но со сяна, вераме потэ, таӵе проектъёс гуртын улӥсь калыклэсь дунне шоры учконзэ, ас шӧдонзэ вошто ук, берыкто ук, о ведь? Вот йырзэс ӝутыса, таӵе проектъёсы пыриськыса, мед мынозы улонтӥ гуртоос, гуртмы мед сяськаялоз. Тау лэ. Озьы мед луоз. Тӥлед тау ӧтемды понна. Озьы ик сюлмысьтымы ӟечкыласьком ӧнер нуналэнызы дышетӥсьёсты. Дышетӥсь сюлмысьтыз яратэ ке ужзэ, пиналъёсты яратэ ке, со пыраклы кыле дышетӥсен, югдытӥсен. Пинал будӥз ни-а, студент-а со, яке арлыдэ вуиз но аслаз пиналъёсыз вань ни, котькудӥз со понна ӟеч дышетӥсь. Тани Англиысь социологъёс Кембридж университетысь студентъёс пӧлын аспӧртэмлыко юалляськон-эскерон ортчытӥллям, кыӵе сямъёссэ, быгатонлыкъёссэ дышетӥсьлэсь соос нырысетӥ интые пукто шуыса, тани мае возьматэм та эскерон. Котькудӥз куинетӥез юам адями дышетӥсьлэн кулэ сямъёсыз пӧлысь нырысетӥ интые пуктэм тодметсэ, мур тодэмзэ но валамзэ, котыр ласянь визьмо луэмзэ. Кыкетӥ интые пуксем дышетӥсьлэн адямиез валаны быгатэмез. Нош куинетӥ интые пуксем дышетӥсьлэн дӥсяськыны но ассэ калык пӧлын возьыны быгатэмез. Ну, дышетӥсьёслэн калык куспо нуналазы ми дэмласьком малпаськыны анай-атайёслы, кыӵе ӟеч пытьы кельтӥз соослэн улоназы дышетӥсь, малы со юрттӥз, макем соос быгато туннэ асьсэос со дышетӥсьлэсь верам, индылэм кылъёссэ улонэ пыӵатыны. Вот куд-огез дышетскисьёс шумпотто дышетӥсьёсты асьсэлэн тодон-валанъёсынызы, вормонъёсынызы, нош куд-огъёсыз серекъятыны но быгато, кылсярысь, асьсэлэн гожъямъёсынызы, сочинениосынызы. Ми но дасям тӥледлы туннэ пиналъёслэн гожъямъёсысьтызы серемес маскара кӧня ке чуръёсты. Лыдӟом кӧнязэ ке, тани шуом, Максим Горькийлэн «Мать» романэзлы сӥзем сочинениез. Одӥг пияш гожтэ: куке мон лыдӟи Горькийлэсь «Мать» романзэ, мынам туж зол аслам но анай луэме потӥз. Пияш гожтэ. Пияш гожтэ. Яке тани мукет сочинениесь. Азбаре пыризы кык валъёс. Соос вал Тарас Бульбалэн пиосыз. Мон но тани кӧня ке дасяй. 2 час мынӥз, 3 час нюжтӥськыса мынӥз. Сыӵе сюресэз коммунистлэн. Яке тани таӵеез. Комсомолецъёс уй но нунал валесысь султылытэк ужазы. Таӵе серемес чуръёсын мон, Светлана Пикулева, люкиськисько тӥледын, гажано учкисьёсмы, вуоно пумиськонъёс дорозь. Гожъяське, дышетске, ӟеч тодон-валанъёс басьтэ, нош кулэ дыръяз зэмзэ но шулдыртэ дышетӥсьлэсь мылкыдзэ но шумпоттэ вормонъёсыныды. Мон аслам сочинениысьтым одӥг чурен йылпумъясал. Мон но гожтӥ вал куке но. Его голова была коротко острижена. Мон сӥзисько тӥляд йырды котьку интыяз мед луоз. Вакчи но, кузь но чышкемын, ӧвӧл, вандэмын. Визьмыз кузь отын мед луоз. Визьмыз кузь мед луоз пушказ озьы. Нош дышетӥсьёслы эшшо одӥг пол ӟечкылан кылъёсты верам потэ. Сӥзиськом тӥледлы шуд, тазалык, чидан, но дышетскисьёсты мед шумпоттозы. Нош мон сӥзьысал тӥледлы, ваньдылы, гажано учкисьёсы, туннэ пумиськем куноосынымы кадь малпаса проектъёс кылдытыны но соосты улонэ пыӵатыны. Ваньзэ умойзэ, ӟеч улэ.